namhlanje silapha kwathu ko 43 ne apha ngasesisa kwaJikantombi kuthiwa kaJikantombi apha. Okay. Apha sinengxaki with the family yakasonjani. Umama lona indlu lena ibhaliswe ngaye according to information esifumeneyo kugo wabo apha indlu wayifumana kubazali bakhe yabhaliswa ngumakhulu lo. And now umakhulu intombi ke lena intombi encinci lena yalapha ibe intombi endala ndothi bahlutshwa intombi phakathi efundile kakuhle usizukiswa. And amantombi lamabini plus nomakhulu bakhalazela uba indlu lena bayazi ayibhaliswe ngothi si-grandparents or ngomakhulu kunye notamkhulu balapha yayibhaliswe ngomakhulu lo. And now bayibona ke ngoku sekuthiwa ibhaliswe ngentombi le iphakathi which is usizukiswa. And usisi lona ngumakhulu lona indlu ibhaliswe ngaye ngulona. Then ibe intombi pha encinci leni ihlela apha phakathi. Then ibe ngusisi wabo omdala lona. Apha kwelicala lengapha sihleli nosizukiswa lona ukhalazelwayo ifamily, understand ukhalazelwayo ifamily because ngabantwana bakalolo makhulu lapha kukamama lo lapha eqaleni. Usizukiswa uhamba nabani yena sisuke? Usizukiswa ndihamba nomakazi wam usister kamama, ndihambe nobulelwa cousin sister wam oyintombi kabrother kamama. Okay. Kwelicala lengapha usisi nihamba ningobani nina ngapha? Umama wam nayintombi yakhe nalona intombi yakhe. Okay. In your knowledge ukwazi kwenu nazi intoni ngale ndlu? Indlu ekaTim noWabi umama nomama kaJikantombi. Yaze indlu wathi uvungu mayibhaliswe ngomama. Yeva iyabhala ke imindlu uyanikezwa ngumama nguvungu ititle deed yakhe bhala Mansa Old Kasonja. Yeva ke ngoku ebhalisweni kwakhe indlu umama uyazi into yokuba kwi-title deed yakhe ikuye. Yeva ke ngoku ngoku uzibona sele engoku ekhutshwa ngusizukiswa eyomlalisa egarage. Qala wamgxotha qala wamsa wamgxotha apha endlini. Xa uziba ugxothela ntoni akabi nazizathu zokuba ngomgxotha. Umama wabuya xa ebuyayo umlalisa egarage. Uyafika ubulelwa ufika umama elala egarage. Zangabuza ubulelwa into yoba ndabisa uthela ulala egarage qoba mdala. Xa ndimbuza ibulelwa uthi yena akayazi loo nto leyo. Ndathi hayi kaloku awuyazi njani kodwa uyayazi uba usizukiswa uyithathile indlu. Kodwa ndazana loo nto ukuba wayithathile. Ndithi hawu njani kodwa nani ihamba nonke niyoyenza le nto yale ndlu because bebehamba bathatha bekuyenza kwabo le ndlu bejikela umama ngale ndlu. Kumama masiphinde siqale pha eqaleni siswam. Kumama bangaphi pha kumakhulu ya notata bayi-5 nabo nani nebayi-5 apha kuye. And oshiyekileyo phaya kulo mama bangaphi kuye yedwa umama kunye nomakazi. Umama nomakazi lo ngabo babini abashiyekileyo. So yindlu yabazali babo bobabini. Okay. Makhulu sibuyele size apha kumakhulu. Makhulu intombi zakho zilwa ngalendlu yabazali benu. Usister wakho uhamba nentombi le phakathi wena intombi zakho ezizimbini zihamba nawe. Kwenzeke ntoni uve ngabani ngalendlu oba kwenzeka ntoni makhulu? Uve nini ukuba indlu lena iyathathwa apha kuwe makhulu? Ithathiwe. Ngala xesha sasukhupha ukhona ezitrombi. Kamyeka azithethele masiswam. Kaloku yena wandithatha wathi masiye entakeni. Kuthathwa nguzukiswa? Okay. Ndihamba nabo basecaleni kwakhe. Sawufika apha entakeni bathi masihlale phandle uzukiswa nalo cousin wakhe. Bathi masihlale phaa emotweni. Sahlala emotweni bangena bona. Andibazi uba bafika bathini nakhe phaya ngaphakathi. Sahamba
uZukiswa ndambona sesingena emagqwetheni eyobhalisa. Ndathi uba ke mna ndingumuntu ongevayo, ndingumuntu ongakwazi uthetha. Ndandithatha ngokwenza loo nto kuthiwa mandiyenze. Kanti ngalo lonke elo xesha uZukiswa ubhalisa le ndlu uba mayibe yeyakhe kula magqwetha. Xa uyivile ke ngoku uyibone nini ke uba kuyo yonke laa nto bebehambela utshintsha kwale ndlu? Babexelela uba bayotshintsha indlu exesha bakusa entakeni? Zange bandixelele uba bayotshintsha indlu. Basuka bangena phaa bathi bawugqiba baphuma. Bathe thina masihlale phaa phandle, indim nosista wam kunye nosista walo mntana ungukhazini wakhe. Bayenzile loo nto, siyabona indlu yenziwa apha ngoku. Emveni uba beyenzile loo nto benze ntoni? Kaloku mna ndandibafana uba le ndlu uyilungiselela mna njengoba eyilungisa nje. Nam ndanomdla. Ndothuka mna xa ndigxothe sithi mandihambe ndibheke ekhaya eXhoseni kwamlakalaka. Kunye nontaka nomzukulwana wam umntana kaNosibini engafuni nosibona sahamba. Imbangi yokuba mandiphinde ndibuye, uZukiswa lo mntana ushiyeke apha unomntana wamkhupha apha endlini nomntu wasegaraji, ehlala egaraji kunye nomntana. Bilikithi siyeva ngoku uZukiswa umbambile lo mntana uthi lisela. Sahamba ke noSiphiwo saya umlungiselela umntana lo unomntana. Sayichaza yonke imeko emapoliseni kuze sizobuya ke ngoku size apha endlini. Safika kuJexiwe saliqhaqhaqa icala kuba kaloku asizulala phandle kusebusuku. Wafika yena uZukiswa, wathi ufika kwakhe wafika wathatha iinto zakhe, impahla yakhe washiya kukunje, waqhaqha yonke into ibilapha ngaphakathi nomkanayo. Okay. Ufuna ukwangeza siwam? Ngexesha afika ke namapolisa ne ufika phayena ngexesha siya e-police station siyothatha lo mntana ebanjiwe. Siyafika sizoqonda uba ubanjiwe ntoni. Kuthiwa phayena uqhekezile, uqhaqhile iintonto zakhe. Undibuza phi? Athiwa apha. Ndibuza njani ehlala apha lo mntana? Kuthiwa hayi uthi la sisi yindlu yakhe. Ndithi hayi bo njani beyindlu yakhe? Ukubuza njani beyindlu yakhe? Wathiwa uphethe i-letter of authority. Ndothuke i-letter of authority umama ephila njani? Yenzeka njani? Othuke lamapolisa athi mama unayo i-proof of uba le ndlu yindlu yakho? Athi mama ndinayo i-title deed. I-title deed ke ukumasixole eBhayi. Ndithi kuthiwa hayi makayi-email. Nyhani masixole ayi-email i-title deed. Kuthiwa hayi mama nasi original ye-title deed. Njani ke ngoku afumane ilantuka abe athi indlu yakhe afumane letter of authority. Nyhani lamapo kube ithi kanti lo mntana uyaphuma eziseleni. Ukhutshwa ngaloo nto ukuba umama umasixole afexe a-email ilantuka i-title deed. Nyhani wakhutshwa ngolo hlobo lo mntana. And uthetha nge-letter of authority. Kule letter of authority ithi umama uswelekile. Kaloku andiyazi mna because kaloku wayiproduce emapoliseni. Thina kaloku siyabe siyokhupha umntana elantuka. Sasiyokhupha umntana thina e-police station kuba ebanjiwe. Uyaqonda? And ke ngoku kufunwa umuntu ozazothatha umntana lo before asiwe konontlalontle. Lo besithi hayi la sisi ukuthi indlu yakhe na uphethe ne-letter of authority. Nyanga xesha ke ngoku akhutshwa lo mntana seziswe ngamapolisa. Asithi lamapolisa akekho nto sizawuyenza athi sawunishiya ngapha ya sifika phi again kuqhagiwe. Nyhani siqhaqhe ke ngoku ethina kuba sizawungena ngaphakathi singene ngaphakathi. Ndimsendele imessage ndithi siyaqhaqha ke ngoku kwaJikantombi yiza uzobona siyangena ke unathi. Anyani afike siza namapolisa. Afika kwakhe lamapolisa abuza amapolisa into yoba sisi uyamazi umama lo? Athi ewe mama.
uyamazi lo athi ewe ngusister wam, uyamazi lo mntana athi ewe ngumntaka sister wam, athi sizothini apha, athi bhuti uyayazi i-title deed atsho ekhuphe elangena esibhajeni sakhe, athi la mapolisa hayi sesasizanga kuzo zinto thina qha sifuna uqonda uba sizothini apha, athi hayi kaloku yindlu yam le, athi mama uyaxoka ndingakunika indlu phezu uba uhlise kabuhlungu nomonde kwa-1 ndiphinde ndinike wena indlu soze yenzeke loo nto leyo suxoka. Wathi hayi kaloku mama wawundithengisela, abuza amapolisa into yokuba sisi unayo i-proof of payment, athi xa sithi ewe aphinde athi hayi kaloku indlu yam likwamlakalaka, laa ndlu yam kwamlakalaka satshintshisana ngayo le uhlala kuyo wena noSibiwe. Ndathi njani kaloku wawuphi ngale xesha umama wayekwabhunga ehamba notatomkhulu uMakhwebo kunye notatomkhulu uNqabisile sezaba yeyakho ngoku? Ndathi ayihambi njalo kaloku, ayondlu yakho nale kwamlakalaka, ndathi suzifuna zonke suba mkabelo. Wathi ke ngoku utsho wabe sethutha yonke, wathi hayi ke ndihamba nazo into zam, waphuma phandle sekhwaza bahlali ndiyagxothwa apha ekhaya, wathi umama xa ephumayo wathi ngale xesha wawundigxotha wawubaxele wawubakhwazile abahlali. Sibuyele kuwe sisomdala, umama uyayibeka, wena wazi intoni ngale ndlu? Hayi ndiyazi yayi kulo mama. Iya kulo mamakho. And ukhe wazama unxibelelana kunye no-sister wakho lona lo ukhupha umamakho endlini? Sange exesha akhutshwayo zange yeyiphi ilandika inxaxheba wena uyithathileyo? Akanthathe inxaxheba qha soloko ndihamba nabo. Umama lo xapho kuthiwa kuya khona. And ukhutshwa kwamamakho endlini yakhe yakwenza ubuzive kanjani? Azandive kamandi. And nangoku yiyo loo nto usameca ngomamakho. Ngokukwazi kwakho umamakho yindlu yakhe le. And ngokukwazi kwakho usister wakho akanalo ibango apha endlini, or akakwazi ukuthi indlu yakhe lena? Kuko wabo kaloku yena apha umntakamama. So akakwazi esekhona umamakho athi indlu yakhe le. Nokuba ubhubhile. Naxa ebhubhile still ifuneka nina nobathathu ke ngoku abashiyekileyo nani ninamabango, yiyo loo nto nilapha ngoku. Yisisi wami. Soze beyeyakhe nditsho bhuti. Okay. Soze beyeyakhe naxa sethanda. Soze beyeyakhe. No, I think make silandike ngoku ke simuvele thu kusisukiswa sive sakhe story kulento. Okay, simuvele kwelicala lenu ke sisukiswa nansi family yakho ezibenditshilo oqala asifuna uzothela or sizogalela ipetrol emlilweni. As ifamily masiqale ngomama lona, ngudadewenu lo, uko wenu apha mama. Xa uyibona le situation, uyibona imeko ilolu hlobo apha kowenu, ikwenza uzive kanjani kuqala? Enza ndizwe kubuhlungu. And udadewenu ukhutshwa intombi yenu, ngizoyibekelwa hlobo because uyafana umntana akho nalo lapha phakathi. Ukhutshwa kowenu kumntana akhe utsho. Uyivile lo mlo wabo, but wakhetha ke ngoku ulandika uma kunye nentombi leni phakathi. Isizathu soba ume naye uye kumana udadewenu sesiphi? Isizathu soba mandimele naye kungobana ngoyena mntana ndimbonileyo ubana wenza izinto ezirayithi. Ngoyena mntana ucinga ngefamily yakhe kakuhle. Xa efika kuthi umama wakhe bemoyile lo mntana kakhulu, uyamthanda umama wakhe, ndiyamazi. Uthanda bonke abantu bakokwabo, into unayo qha ke unelo liso wakhe loba kuthiwe ngoku wohluthe indlu. Akayohluthanga mntana sekhaya, ayohluthanga indlu. Kaloku sithetha ngalena ke ngoku xa usithi uyamthanda umamakhe, nawe ukhupha umamakhe endlini. Kamkhupha.
kwenzeke ntoni mama? Utsho umama wakho uthi ubone sekhutshwa. Uyabona ke esa story sokukhutshwa. Ngikhange ndiba kaloku khange sihlala kunye sinari park kodwa ke kange uzasicacisa ngokwakhe uba kwenzeke ntoni na phakathi kwakhe kunye nomama ke noba makabheke phaya. Apho mna ndicela ukuqala khona kuqala apha kule ndlu. Ingathetha ke. Ungathetha mama. Le ndlu ke mntana sekhaya yindlu kamama notata wethu sobabini. Abazali ke basweleke besekhona abanye abangaphambili kuyo nomsisi omdala ongaphambili apha kuyo. Into eyenzekileyo bathe bawusweleka abazali. Wathi mna bendishatile ndikwanaye. Waya kum usister wam. Wafika phaa kum kwanaye esithi phaa erent office kuthiwa makubekho umuntu obhaliswayo apha endlini ozawuba sentloko apha esiqinisekweni ngoba abazali abasekho. Ndathi kulungile. Sister wahamba ke semka indim ingusister wam lo ingusister wethu omkhulu wasweleka. Nobrother wam endalekela yena naye wasweleka. Sesihleke sobabini ke ngoku. Sayofika erent office. Safika erent office wabuza unolali into okubana nizwele ntoni sacela ba sizobhalisa usister wethu lo ukwenzela uba ibe nguye kuba ehleli apha ekhaya uyaqonda. Sizobhalisa yena uba makabe nguye osentloko. Hayi unolali wavuma. Kodwa phambi kobabhale unolali phantsi wamxelela wathi kuye jonga ke le ndlu sizayikhuphela kuwe sibhalise wena phezulu asiyo yakho. Uzongacingi into yobana yeyakho yeyefemeli. Ngoku kamnandi ke emveni koko sihlekisene kamnandi naye kumnandi udadewethu. Ndiyothuka ke ngoku xa ndibona ile nto inje ngoba kaloku nixesha lonke ndade ndabuya mosinasemzini mna nobuya kwam emzini ndabuya ndaza ndahlala apha ekhaya ndaphinda kwakhona kuba kaloku ndindala mama ndihambe ndiyozibhodela ndahamba ndayozibhodela. Into eyenzekileyo ke ngoku usister wam ndiva ke ngoku kuthethwa nangento yobana iziqiniseko asikho. Kuthiwa ke ngoku sithathwe nguNosiphiwo lo waya naso kwamlakalaka. Njani na kaloku ngoku isiqiniseko siyothathwa nguNosiphiwo emngenaso? Ebephini usister wam xa sizawuthathwa nguNosiphiwo isiqiniseko sendlu yasikamama notata wethu? Semka siyobathathu naye ekhona usister wam sayofika kwamlakalaka. Xa sifika kwamlakalaka sifika ke ngoku kutrixiwe kwakhumntana ke wentombi kabrother wam enkulu. Sayicela into yobana mayiqhekeze iqhaga phaa singene. Xa singena ngaphakathi kanti ukhona lo uhleli neboyfriend yakhe phaa ngaphakathi uzithixele phaa ngaphakathi endlini. Hayi ke yangudade wabo naye bathetha nakhe efuna esi siqiniseko akavumi naso. Ndathi ke mna xa ndithetha naye ndathi khumbula kaloku sisi le ndlu sithetha ngayo yindlu nam ndinelungelo kuyo yindlu yasekhaya le. Wandiphendula wathi uyana nangoko. Ndothuka zange ndiphinde ndithethe notatsho nje. Sahlala asasifumana ke isithuba baxabana ke bona bobabini ke sabe sihamba. Sagqiba kwinto okokubana usithathile isiqiniseko usifihlile. Abantu abanelungelo kule ndlu ndim nodadewethu. Sathi ke ngoku masihambe sitye entabeni. Sathi udadewethu uyayazi akho nenye udadewethu into angayaziyo. Uyayazi yonke le nto yayiqhubeka. Zange wayengatyhalwa ngesixhanti
xa sasisiya entabeni. Safika entabeni wahamba ke uZukiswa kunye noBulelo bayawungena ke bona eziofisini beyawufuna ke ngoku enye title deed babuya nayo. Xa bebuya nayo ndathi khaninike ndikhe ndiyijonge ndayijonga ndafika igama likasister wam elikhoyo apha ndathi ufanele ukuthi ndiyana nangoko ngoba lokhu apha kwititle deed ubona umama wakhe yedwa akandiboni mna. Ndathula ndabuza nje phaa kusister wam uba kutheni mna ndingaliboni igama lam apha kule title deed. Zange ndiphenduleke sathula. Sabuya ke ngoku sabuya saphinde sahlala ingxoxo wayesesinari phaa kusister wam ephaa kum endlini ngelaa xesha uba lokhu sasisuke naye kwamlakalakhe engekho rayithi wayehleli phaa kum endlini. Saxoxa ke ngoku sathi xa sixoxa sathi ma icebo linye sibadala thina ngosibona usister wam and izinto zifuna ulungiswa ngoku abantu basaphilayo ngoba abantu xa singasekho akukho nto izawulunga. Sathi icebo masibhalise lo apha kule ndlu yalapha ekhaya kuba ngoyena mntana wenza zonke izinto zeli khaya. Wenza nemisebenzi yesiXhosa yenziwa nguye, akabizi imali ulungisa nezindlu. Nam ngoku andinamntanam kodwa wakwazi intona makahamba aye phaya endlini andilungiselele indlu yam. Ndafumanisa into yobana uyakhetha ebantwaneni bakho, awukwazi uthatha noba ngubani na. Khangela umntana onengqondo ozawuthi amkele yonke ifemeli yakhe. Ithi yawufika ikhala kuye ifuna ukwenzela into ethule okanye elambile avule isandla, usivulile isandla sakhe usivulele wonke umntu. Yeka nje uba namhlanje ndisiva ngathi uyakhanyeleka but andikho apho ke. Ndathi ke icebo makubhaliswe yena apha kule ndlu ngoba yena noba sifuna ukwenza imisebenzi uzawuvula yonke ifemeli ize ikwazi abantu ungena ngoba sinento esingakwazi uyenza. Xa siphaa kokwabo endlini kamamakhe uba nolaka uyagezela abantu, asonwabi xa siphaya kwamlakalaka. So saqonda ke ngoku icebo siza koyika ke ngoku soyika ukuya kwamlakalaka. Masilungisele ikhaya ukwenza ubana xa sifuna ukwenza izinto nemicimbi ethile naxa sifuna ukuhlangana siyifemeli sizohlanganela apha. Akalungiswa ngolu hlobo ke le nto sengu-forums lo walapha eMdantsane. Hayi savumelana nosister wam naye bekhona kule ngxoxo savumelana. Sahamba ke ngoku sahambani sonke kwayiwe egqwetheni. And akasifihlelanga khange asifihlele uZukiswa xa sizawuya egqwetheni. Usixelele wathi masiyeni egqwetheni ukwenzela into yokokubana ibe lilo ke ngoku yonke umcimbi ube semagqwetheni. Sahamba ke yandim ke ngoku xa sisemagqwetheni ibe ndim nosister wam naye sayofika emagqwetheni. Igqwetha liyafika ke ngophaya ke liyabuza kuthi iBethnam andizokwazi ukuqala ndibhale ndingakhange ndive inkcukacha yini ngoba usithi nje uzobhani uzotshintsha indlu ngegama lakho. Akho mntu utyalwa ngesixhanti apha kuni? Sathi hayi akho mntu utyalwa ngesixhanti. Usathi awugqibe wathi yintoni ebangela into yokubana manikhethe yena ubana makabhaliswe kule ndlu. Sathi kungenxa yento yokokubana ngoyena mntana usihoyileyo noyena mntana usilungiselelayo izinto esizinqwenelayo. Lathi ke igqwetha ndifuna into enjalo ke ndiyavuya xa nisiza niyibeka ngolo hlobo. Hayi ke sasayina ke waza lenza igqwetha ndasayina wasayina usister wam. Mbangi yobana ke ngoku mna ndiyayiqonda phi le likhona le nto
ebangela uba usister wam lona makoyike abone uba ngokubaleka nesijunqe sentambo kule nto alenqa bandlongondlongo abantwana ndlongondlongo lo mntana phakathi uNosipiwe undlongondlongo lo mntana ungumdlezana apha lo ungumdlezana usanda kuphuma apha ndabathola usister wam ngelaa xesha phaya eScenery Park wathi yo undiphethe kakubununu ndithi hayi uphethe kani andifane ndize ngosinapha ndiza ngamaxesha athile hayibo ukuphethe kanjani wathi yo makazi wandibetha ngembizo nomphokoqo ebusweni ezinhlafuneni ndajika ndahlaza hayibo ntoni le nto ndibasela yona ndaqonda uba yeyake ibuhlungu ke le into ngoku ndiyayiqonda uba imbangi yokubana makangafuni ukuzivuma ezi zinto uyayazi ubana sabe siflatele bazawuthi basemva kwakhe. Okay, simuvele to uSisuki indlu iyatshintshwa komama bathi ke babevisisene ekhona umama lona and xa itshintshelwa to kaloku mhlambi ke xa itshintshwa nezi sisters mos nobayi-3 abashekileyo so kuwe khange ifike laa nto uba izondisokolisa man in the long run le nto lena or oosister bakho xa bengayaziyo le nto yenziwa ngaba bantu badala izophinda cause nabo as much as kukho wenu na apha nabo kusekuko wabo apha you understand nguwe ke mhlawumbi uzoba nenhlansi ubacebisa abantu abadala uba ndiyacela babe khona why ungazange uconsiderishe uba babe khona oosister bakho ixesha bomtshintshweni. Okay, into eyenzekayo into yabangela uba kuthathwe esigqibo senziwe ngaphandle kwabo kungenxa yento yobana sigodukela kwamnakalaka umama wazifunela la site kwamnakalaka wakha sakha sasebenzisa sisobabili sihlala apha sithengisa ibhizinesi senzeka basenza indlu eyayingomelelanga uyayibona ne ndayibona ine-cracks ekwambeni kweminyaka ndaqonda hayi mani yazi into le ndlu iyawuhamba iqheke kumama seleyekile selehlala phaa ke ngoku ngelakha kwabe kukho urodo secaleni ndadiliza laa ndlu mayeyizizitena zodaka ndaqomba mandenze indlu right ukwenzela uba sibe nekhaya eziba siyile family yaba tatomkhulu nomakhulu apha so sonke sayithatha njengekhaya lethu laa ndawo kamama uyayibona so sigodukela phayana into entsha ke ngoku eye yavela njengoba simane sigodukela phaya yobana sifumanisa uba asamkeleki phaa yi-last born kamama noba kukho imisebenzi uyasithuka noba kukho nto uthuka abantu akubi mnandi nje and uyamhlukumeza umama akafuni mntu usondele canikomama kuba yena ubuhle noba uthatha ikhadi likamama amke nalo umama angabi nakutya lambe ufike efowuna ekhala esithini okoko umama wayesenza u-to and from uba kakho kum esinarpak ukumakazi kuba ke apha siqonda uba abengenamntu woba abahlala naye yakhula le nto yongafunwa phofu oyena mntu angamfuniyo ndim phofu ke sonke mani mangathi uba bemthuka nomakazi lo kakubi ethukwa nosista wamkhumbula kulo msebenzi wokugqibela lo uzobangela uba sibe kule ndawo anayi nendawo yolala zange ndalala mekhaya because uba kulelwe soze singathukwa yile ntombi uthe ndiyokwenza umsebenzi ndisenzela umama walo mntana usista wabo wasolekayo ndicela usister wam uba kaloku mna ndinebhizinesi eScenery Park andikwazi uhamba uyabona and andikwazi ukulala kuba ngoyena ungafunwayo khawuhlale maniphekhaya baqhoba siyafika ekhaya kumdaka kuyiloo nto uba sakwenza umsebenzi funeka siqale sithathe iveki siyoklina khaya ndiklinela maniphekhaya and nguye ozawusila ahlale phaa ayoklina kubulelwa asile nguye nophekayo umama abamphekeli nomphekele suke ke ngoku athi esenjalo eklina epheka kuthi xa kuzawulalwa lo mntaka sister wam uhlala apha ke lo ngumdlezana usister wam lo ndizomenza lo msebenzi ungekhoyo uneroom yakhe phayana engoku ebizwa ngalo mntana naye uneroom yakhe umama uneroom yakhe xa kuzayolalwa ngoku athi uNosiphiwo uthe lo mntana ebhedini yakhe ze kungalali mntu ngokalapha emdantsane yena yena usister wam uyapheka uyasebenza sister wam unentsimbi apha unzima uyaqhwalela kwafunekelele phantsi udathi oyini dabs ndiyacela uba ngaba uzawufika lo mntana wayezawufika ngoLwesihlanu uba ngaba ufikile lo mntana ngoLwesihlanu ndiza kumkhwelela ebhedini okwangoku ndidiniwe ndicela ulala
impendulo kamama yathi andinakwazi nabantwana bayageza and ke uba batshilo walala phantsi. Inhliziyo yami yabuhlungu kwanyanzeleka ndihambe emendlini ndiqwaye ibhedi ndiyombekela ibhedi kamandi room kamama kulaa ndlu ndandiyakhile inkulu ndayombekela ibhedi phaa uzalale zangalale nyani phaa. Ndathi kuba izitshixo zam bezikuye endijongele umsebenzi lona wayemthuka emfanisa nento yonke emthuka ngezithuko ezibanawuzibiza izinto abayezithetha enukuneza lo ntombazana. Kwacaba hayi nefemeli ngoku iyambona urongo kambe ifemeli ayikhalana kuzothi xa kuxoxwa apha ethubeni okokoko le nto isenzeka kwathiwa yintoni kanye le kule femeli uzowuthi yena sanuyingena le nto apha silwa ilifa sothuke ke ngoku uliwe ilifa elantoni athi yena le ndlu phaa kwamnakalapha umama wathi le ndlu yeyam le ndlu le sithi okay ke noba uthe yeyakho but ke ngoku sikhe sathetha ntoni akho ndifunisa uba sithethe ngendlu ngoku sisemsebenzini qho siza kusithukela into ubusithi indlu yeyakho wathi kanti yeyam. Hayi ke phofu akamyekanga nomama umthuko oku ngamafutshane sizothi xa simkayo ke ngoku phaa kamnakalaka sisimka phofu mna esono sam kuye sesobana umama nje bemdala engaphilanga uhlala nabantwana bakhe abaphele bethathwa ngutata umntana bokuba elekenyaka ubumama ulapha wagula abheke ngapha nabantwana bayayeka umntana kude 8 years engafundi abantwana bakhe ababini bade bathathwa ngutata wabo. Into yenza ithi umgcinisa njani umama nabantwana mama behlala nabantwana kamba ungatsho sephethe ngokho abahlali ndibiza abantu ndithi khaniyeni phana ohlambela umama washenkanenzeleni umama khanithini abantwana ndimbuza into enye kutheni le nto uzawugcinisa umama abantwana. Uyayibona ne sabuya ke bhuti xa sibuyayo ke ngoku ndithi kwamnakalaka mabashiyeke ke ngoku abantwana umama mdala yalapho imbambano uthatha isitshixo ke ngoku wathi umama kazozongena apha kutsho yena kumama ayenele nakamnika bashiyeka kwamnakalaka ukuze umama abe kanti uyohlala kumakazi ke ngoku kwamnakalaka eyophozisa esinaribhaqa kulapho ke ngoku kuzowuthatheka esi sigqibo ke ngoku khona kuba kaloku bacaba mabeze abantwana bebrother kamama nabo ngegama likatata wabo. Uyayibona ne kwathiwa ke ngoku le nto mayenziwe ngolu hlobo ndithi ke make andifuni into ezandifaka ekuthetheni andifuni kuthiwa mna ndifuna izindlu zenu azothi umakazi no kaloku wena into abangeliba sifune wena zezi zathu bezibekile and wena awuzuyohlala phaa sifunela le nto ubunendlu yakho wena ungazukhetha mntu xa wonke umntu efuna ukuya phaa qha sifuna umntu ozawukwazi ukuthi hayi kuba kaloku nabantwana lo mzukulwana wakhe umama athanda imfuni nale ntombazana bahlala apha laa mntana bena-16 years oko wayehlala neboyfriend yakhe nomama apha kule ndlu neboyfriend yakhe bobabini iboyfriend eyanikwa i-protection order kokwayo kudala imbetha phaa phambi komama umama akanawuthi hayi umama ndithi uba ndifika apha uyalila abantwana ndilala apha bagcwalisa ndamfakela i-TV apha umama nedishi unyana walona nalo mntana nabadoda neetshomi zabo bahlala apha kuthiwa umama makayongena erumini kugcwale kutshayelwa apha endlini uba baphumile bayangena bazaphuma benze to and from kude kube 2-3 uthi kuthiwa mandingatshixi ndizawulala njani erumini ndingathi xa ngahlale nabantwana yalile ndafika ehlaze betho ngulo mntana lo mphokoqo ngembizo mphokoqo ngenye igame uyandifowunela ndava ngaye uyayazi nawe wawuyichazile wabiza abantu kodwa ubizela amapolisa wena mbizile umama ngenye imini zupisa khawuze nangu ukhona ezawuhlaba umntaka noSiphiwo usoso hayi bo ndisikhawuleze ndithathe imoto ndibuye uhlatyelwa nto ndifike ephethe imelo soso engaphandle impahla zakhe zilapha phandle andele nto ndenziwa ndani bandigulisa balwa bodwa ngemela unoSiphiwo uphisa ngomntana yakhe uthi kulo intombazana makahlabe lowana uyikwekwe baxabana phofu ngemali kamama yepeyi omnye uyithathile balwa ngalo nto andaze yintona zange ndikwazi noyilamla make sisuki ne ndicinga ixesha alright mamela ke okay uthethe kakhulu mama isento ke ngoku isono sam ke ngoku sesobana mna ndikhusela umama kubo kuthiwe ke ngoku nethi kuthiwe mandinikwe then bandinikela nabani nakuba bonke mos wonke umntu ohlobo umakazi athetha ngayo ndavuma ke kuloo nto yonke azothi umama undincede ke bethuna mabangaxelelwa abantwana uba le ndlu ndiyijikile kuba kaloku uba ngaba bayivile bazawundiphatha kabuhlungu wesi le nto ndithetha yinto ka-2023 ngoNovemba
nivile ke nasegqwetheni laphanda kuba nabuza wamxelela umama hayi title deed yam ibiwe yintombi yam encinci efuna laa nto ekubeni uba abantu bengangeni kwamlakalaka ngoku sifuna indawo yoba amadzana xa afuna ukwenza akwazi ungena apha uyayibona yafihlwa ngolo hlobo iphumile i-title deed ngoJanuwari ngo-2024 umama okokoko erayithi kungekho nto uyazigulela njengesinto esidala ayikho lebo ndibuza kukho umntu onondinika indlu ngo-2023 izomgulisa ngo-2025 qha ke ngoku umama uyayibaleka kuba kaloku uyaboyika nobuze apho ubisuthi umuntu ubethiwe ngabantwana kufuneka athi ungabaxelela umqaku wakho uzawundibetha and ke ngoku kufuneka andithuka ndijikele apha kubo yiyo loo nto ibangela uba bangayazi.